Tadyant ittibbib d uẓiḍuḍ. Ɣef akken d-ttɛawaden, zik ittibbib d uẓiḍuḍ. Ad xedmen axxam akken, kečč awen-aɣ awer taɣeḍ. Niqal msefhamen ihi, aẓiḍuḍ yaɣ nnuba-s. Ini-as ccetwa fell-i, rriɣ axxam zemreɣ-as. Ittibbib yeddem anebdu, iẓer-d lixṣaṣ n wexxam. S kra yellan ad t-yaw, ad mǧazan s lewqam. Deg Tibbib yebded ɣur-s, ulac ayen ur d-yettawi. Tezher di ddula-ines, iruḥ lḥewǧ innejli. Alarmi d-tewweḍ ccetwa, tezzi-d nnuba uẓiḍuḍ. Yiwwas mačči yewwi-d kra, ini-as Tibbib tettaɣeḍ. Dɣa ad ittruḥ yettuɣal, yeqqar-as yewɛer wexxam. Argaz mačči d aserwal, ay irgazen acu tennam? Deg Tibbib yenṭeq yinna-s, iwɛer umennaw-it-id, imi la teqqareḍ zemreɣ-as, aha ziɣ mbaḍ-it-id, ad terreḍ ṛṛay keččini, yerǧan abeḥri ad s-tiseḍ. Iwa nnawi-t syagi, ay axxam yexla uẓiḍuḍ.